es Francesca. Hoy acá, como ven, bueno, seguimos en la costa, pero estamos en un super bosque. Y bueno, el video de hoy se va a tratar de que, bueno, vamos a ir por varios senderos de bosque y van a conocer el bosque conmigo. Y con mi hermana que está allá. Bueno, miren, es enorme. Y bueno, antes de empezar el video les voy a invitar a que se suscriban y a que toquen la campanita de notificaciones que está aquí debajo para que no se pierdan ninguno de mis videos. Ahora sí, ya sin más, y nuestro video. Bueno, vamos a ir por este sendero. Allá estaba donde yo estaba grabando, pero vamos a venir por aquí este sendero. A ver qué hay por acá. Bueno, uy, escuchen el viento. Allá hay muchas piñas. Mi mamá quiere piñas grandes que le junte, pero bueno, ahora estamos haciendo el video. Allá está el auto y allá está mi hermana. El auto no se ve ahora porque está esta colina. Vamos a bajar por aquí. Uy, qué miedo. Espero después saber guiarme. Si no, llamaré a mi papá por el teléfono. Uy, a ver. ¿Qué hay por aquí? No hay nada. Yo quiero volver. Vamos por otro sendero. Yo no quiero no quiero estar en este sendero. Volvamos, ¿estamos bien? ¿No me he perdido? No, está allá el auto. Venga, vamos. Vamos, aquí hay una calle. ¿Qué? Aquí hay una calle, me llamaba mi hermana, donde estaba jugando antes mi hermana y mi papá al ping pong, con la raqueta del tenis. Vamos a ir por aquí. No, uy, miren. Vamos a ir por aquí. Ahí está el auto con mis padres y mi hermana. Vamos a venir por aquí. Ay, me da la sensación de que se me va a caer un árbol. O que va a aparecer un bicho raro. Pero no puede ser así. Bueno, pero no hay que temer. Hay que ser valiente. Ay. Oye, hay una persona, están personas caminando. Venga, vamos. Ay, qué miedo. Ya tengo miedo de estar sola por aquí. Encima no vino ni siquiera mi hermana. Uf. No, ya vienen personas. ¿Qué? Yo mejor me largo. Vamos por aquí. Igual si gritas aquí se escucha un montón. Venga. Yo no quiero seguir. Volvamos. Hola. Ya tan lejos no me animo. A ver, está el auto ya, ¿no? Sí, allá está. ¿Vamos por aquí? O mejor por aquí, por este sendero. Hola. Si quieren, hagan un reto. Si quieren que haga el reto de saludar a todas las personas que pasen el camino y decirle cómo están, tienen que darle like al video y comentar. Quiero que lo hagas. Ya viene mi hermana. ¡Corramos! Hola. Venga, vengamos por aquí. Hay otra colina. Hay dos caminos. No, sigamos derecho. Uy, vamos a escondernos de mi hermana. Que viene. Era una pequeña broma, venga. Uy, mira las masitas. Déjame después, que yo ahora no tengo hambre, pero déjame para después. Me muestra. Están exquisitas. Ya me he cansado. Yo ya sé dónde quedaba. Ya no saben, antes encontramos con mi hermana ayer en un árbol un cartel que decía un perro. Pobrecito, lo han enterrado aquí. Creo que por allá está el auto. Nos estamos alejando mucho. No, está allá. Vení, Isa.
por suerte. Ay, tengo más miedo todavía. Miren, por allá voy a acercar la cámara. Se ha caído un árbol. Ay, acá están todos inclinados. Yo soy valiente y tenemos que pasar, Isa, vamos. Venga, que si no corremos. Venga, vamos, corre, corre. Quedémonos aquí. Encima el ruido que hacen cuando se chocan es ASMR. Ay, yo creo que volvemos, ¿no? ¿Dónde quieren ir ustedes? A ver, cuando lo suba, comenten dónde quieren que vaya la próxima vez o si quieren ese reto. Isa, ¿tú quieres que haga el reto después grabando de que saluda a todas las personas? Sí. Bueno, pero van a tener que comentar si quieren. Aunque ya creo que lo estoy haciendo. Hola. Bueno, no me has saludado mal. Yo creo que tenemos que volver, ¿no? Ah, está más cerca, ¿no? Aquí hay un mini sendero. Pero no quiero. Hay que ser valiente, mira ese árbol. Hay que ser valiente. Hay alguien allá. ¿Quién viene? Alguien con los brazos abiertos. ¿Qué? Yo tengo miedo. Vayamos. Vamos, volvamos. Corre. Agarra bien fuerte. ¿Quieres que las lleve yo? Dame que las llevo yo. Vamos. Corre, corre. A ver, venga, vamos a ver dónde quieren que vaya. Venga, vamos donde está el auto y después vamos a otro lado. Dale. ¡Una abeja! ¡Corre! Otra colina. No son colinas en realidad, son montañitas de tierra. ¿Y si perseguimos al hombre? ¡Venga, vamos! Vamos. Mira, allá hay un cartel. Ya. Vamos por aquí. Por allá es donde fuimos antes. Sigamos de largo. No, nada, creí que era un bicho que tenía, pero era una piedra. Allá está el auto. Sigamos. Yo me guío por el auto. Si hay otro auto, pero no es el nuestro. Debe haber gente. Debe haber gente. Uy, qué ruido. Vamos a sacar fotos. Listo, ahora vamos a sacar una foto por aquí. Ponte, así te saco una foto. Ahí está. Le he sacado fotos en serio, porque cuando grabas está ahí para sacar fotos. A ver, ¿qué hora será? Dale, toca. Las 13:35. Las 1:35. Allá vienen gente. Bueno, amores, espero que les haya gustado este mini paseo que hicimos de 7 minutos y pico, pero espero que les haya gustado. Denle un super like, compártanlo y hasta el próximo video. Adiós. ¡Chao!